Kia ora rā tātou te iwi, kua tae ki te wā kia mihi ahau ki tēnei ahorangi Taiārahi Black, ā, kua kuhu mai rā, ā, i mua atu tonu i te Kirihimete, nā mihi nui ki a koe. Um, e mohio koe e Wiremu e te iwi, ko taku mahi he rangahau, nei, kua tata mai hoki te Kirihimete. Ana i, i te Whanganui a Tara au i nanahi nei, i te hui au i te taha i taku tētahi kamupene tā pukapuka, ne? Ana kai te, ko rātou kai te tā i tā tātou pukapuka, reo kōrero, ko te ingoa o taua pukapuka, tēnei te tira hou, tēnei haramai nei, ne? Ana kai te mōhio tātou, ko wērā rārangi kōrero nō roto i te waiata a te matua tangata, a Te Kooti Arikirangi Te Turuki, i tito ai ia i te tau 1886. I a au i Te Whanganui-a-Tara, ka haere au ki te rangahau i nā toa kākahu, ki te kimi haere i tētahi hāte hou mōku, mō te Kirihimete. Ana e te iwi, koinei taku rangahau ki te au te hāte nei. A, he, nō, nō Barkers taku hāte. Ana kai te titiro mai a Wiremu rāua ko Kahi ki te aku hāte, kai te kaha kē tō rāua harawene. He rawe nō taku hāte. Nā koinā taku, taku Kirihimete ki a au anō. I haere au te kimi hāte mōku. Ana, he koro, he aha. Ana, he aha te, te taku, te whakaahua nei, ko Purihi kai, kai runga i tō hāte. Ara, rongo koutou kei te harawene. Ia, Tēnei, he, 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 ko tēnei kaupapa hoki ko te reo rangahau, ne? Ka pā tōna kaupapa, ā, e kahi ka haere koe ki te kimi wahine māu, ana ka rangahau koe kia pēhea te āhua, kia pēhea te kara o ana makawe, nō tēhea hapū, whānau, iwi. Nā, ki te kore e taea koe te rangahau, me haramai koe te kite i tāku rangahau. Ana, me rangahau e koe taku hapū, tō hapū a Ngāti Koura. Ū, kei reira tēnā mea te wahine, tatari mai na mō. Kei te hiahia tū mātou ki te hono o Ngāti Koura, ki te hono ki a Ngāti Haka. Ana, koirā anō tētahi, he momo rangahau anō tērā whaiāipo. Ana, ko au nei e te iwi, I haere ahau, kare hoki e, kare hoki e heria mai e, e hana kōkō, he perehana mana a koroua porohewa. You know, kei te, kei te whakareri au te hāngi, te poaka, i te aha noho, i te aha noho. A, hei whāngai i te hūnuku. Ka mea au ki au, ko au kuri i waiho nei, māua ko taku wahine kei te whakareri tā māua hāngi, tēpu hākari, Are pea e hokona mai he aha māku. Ana ka haere au ki Pōneke. Nā e te iwi, ka rangahau i au nā toa. I haere au ki a Farmers. E kuhu atu au ki roto i tērā o nā toa rangahau haere i nā hāte i reira. Uh, he rawe te utu. Engari kāre i te taumata e mōhio ana au ka hiahia mai te wahine ki a au. E, ara, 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 e. Rau ki koe tiki hāte noa iho, hei, hei whakapaipai no, e, mai. A kene, kai korā he, e, kai, kai tērā taha o te rūma te mea e tiro. Oi, ka pai hoki te hāte o te nanakia e mau mai. E, kia āhua ti, oi, koe, e, ka pai hoki te nanakia, ara, ne. A, ka tahi au ka kuhu ki a Farmers. Ana koe hoki nā wāhi ka haere kōrua ko Farmers. Āhua nā toa opportunity nei. Ai. I kite, i kite rā noa au tētahi toa e kahi, e he kotahi tāra te utu o te hāte, nō te Salvation Army. A mea au, a, māku e heri mai tērā hei perehana mā kōrua. Eh, tō, nei te iwi, nā koe hoko e perehana mana a tokorua nei, o rāua hāte nō te Salvation Army. Nā, tētahi korou o Pākehā pea i hemo. Katahi ka, ka, E mau tonu ka heria nā kākahu e nā tamariki ki te Salvation Army. Ana e tiro ana au nā hātene, ne, ka mea atu au ki te wahine, Whū, ka pai hoki nā hātene. Ka mea mai ki au, oh, he, he hāte wēnei nō roto i te wira a tētahi koroua. A tēnā ki a ia, ā, e pai ēnei hāte mō Kahi Stevens me Wiremu. E ia te utu. Wā, e, kotahi tāra 50, ana, pai tēnā, o mai tēnā. Pēhea tēnei nā, kotahi tāra. A paku nei pea te, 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 te tomato sauce kai runa. A e kai te pai mana pai noho nei, horoi. Ana ko hokona māu, e perehana mā kōrua, ne? Ana, e, ka kite, ana, ana, e, kotahi tāra te utu. A huri heare au nā toa o te Whanganui ā-Tara, ka kite au te toa nei, Bacchus. Ū, e tū mai ana, ū, whakawehiwehi mai. Nā, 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 nā whakatauira mai. Kuhu atu au, ne? Haramai te wahine Pākehā kahi, ū ātaahua atu. Mea mai ki a au, Yes, can I help you? Mea atu au, kei te kimi hāte au mō te Kirihimete, engari kei te pirangi au ki te mau ki tā mātou hōtaka, kia āhua pai ai taku āhua. Ko taku āhua, kei te pirangi au ki āhua 21 taku, taku āhua. Uh, kei waku hua mahi nei, e 21 koroua. Ka mea mai te, te wahine Pākehā ki au, ah, kei, kei te rangahau koe, kei te tirotiro, ana, ne, are you researching for shirts? Mea atu au, Ā, koirā anō te kaupapa rangahau pēnā, engari ki te riro mai au hā te, ā, kai mai kore nō tētahi āhua puehu waha rā kai korā nā, ka mea, whū, ka mau te wehi o te hāte. Ana ka mea mai ki a au, anei nā utu o nā hāte, anei te hāte, tēnā kia meihau i a koe, he 41 koe, āe, wū, ā. Nā, ko tēnei hāte nā, koinei nā hāte o te māka te hiahiahia e nā tāngata whaiāipo. Ne, ne kai? Mea te, tēnei hāte, te mea, tēnā hāte, mea te, homai tēnā. Ka mea mai ki au, oh, it looks lovely on you. No, no, ne, ne, ne. Oh, ka pai hoki ki runga i a koe. Mea te, e hia te utu o tēnei hāte? Ā, 100 aha rā, ō, ā, kei hea nā mea āhua paku atu. Arā, ka whakaaro ake au te, mea au te hari ki te Salvation Army, tiki anō i te, te tā. Mea te, he, he, kare au e hoko aha ana mōku. Kua pau katoa waku moni, waku tamariki, waku mokopuna, arā atu, arā atu. Homai tēnā. Ana ka kuhu, ana koina au e te iwi, e mau nei au tēnei mm. haete, kia kite mai e nā maramara koroua nei. Ana, i kuhu mai hoki au te ate nei kare kē rā, ka, ka mea mai tētahi kia, oh, ka pai hoki tō hāte. Ara, nā, nā te rangahau tēnā, ne? Ana ko taku tūmanako, ka te haere hoki māu ko taku wahine, mea mai kia, kia mutu tō a, pahupahu mm. ki Tumeke. A, kai te heria ko au ki te tina. Āu atu ki koe, nei. Kai te rongo ki mātou, he pukapuka anō kua puta. Āe, a te, tēnei rā āpōpō kua whakaputa ia. He pukapuka reo kai runga i te ipurangi. Uh, nā kaituhi, uh, mea whakahuihui mai raro i te maru o nā pae. Ana mea mai ki, ā, māku koe heri ki te tina. Nā, koinā e hoa ma, ko huna au taku hāte e te iwi, arā, arā. Kaua e tatari mō hana kōkō. Haere i te tiki hāte mō koutou. E tarau rāne. Ana, ko taku tarau au, ko te koroua, koroua tarau tonu ko āhua 10 tau nei. Engari anō taku hāte. Ā, ana koinā e koro. Nā, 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 whānau, kei te rona ki te, te, te ahorangi nei e whakatoi mai ana. Ana, ko tana hāte kei te pupuri i tētahi puruhi, nē. Ana, ko tana mahi he ranahau te toto te tanata, nē, e whakamanio te tanata, koira tana mahi. Ana, pēnā hoki tēnei ahorangi, he rawa kē i te hinengaro te tanata. Ana, te whakatoi rānei, te tanotano i nā whakaaro, o, nōku tonu nei, ana, nō uh, Kahi, ana, enari, ko te whakakatakata tonu i tēnei ahorangi i a tātou tonu i tana reo ranahau. E, mōke, kei te tika tonu tāua i, i te, i te uh, hui au i nanahi nei, i te Whanganui ā-Tara. Taha i te, te kamupene tā pukapuka, mō te pukapuka tēnei i te tirahu. Ana ka, ka, ka mea mai taua, taua Pākehā nei kia, Whū, nui atu nā kōrero kua tuhituhi e koe mō te pukapuka. Āe, ana kai karanui mutu, te mea te mea. Ka mea mai ki a, nui atu nā whakaaro nā tāngata nāu whānako. Ea, tiro tau te Pākehā rā. Mea tau. E, nā koe, E pērā hoki e, e te iwi, ko tētahi tangata, ko Oscar Wilde tana ingoa, he Airihi, ne? Tohuna rawa ki te tito i nā mahi whakaari nei mōteatea. Ana i pērā hoki te kōrero a nā tametame ki a ia, i kī a ia he literary thief. Ana i nana i nei, ka mea mai te Pākehā nei, āhua literary thief pea. Ka mea te, ea, me ke au tō tarina. Koe āhua mea mai ki au, he literary thief au. Ka mea atu, ara, tēnā koe titiro i nā kupu āpitihana, nā, nā āpitihana, nā ko nā references, nō mea, nō mea. E kāo, kāo, nō, he, e, ko tāna e kī ana, neke atu i te 20 nā, nā kupu āpitihana, references. Mm. Nā, kei te mea mai te koroua nei ki a au, he puruhi kei runga i te, kei te harawene, tino kino tana harawene. Kare mihi hui rawa ake māua tērā wiki, ko haere i tiki hātepe nei mo. nā, nā poi nei, kia kōrero au ki a koutou. E mea ana au te heri mai taku mea panipani kēkē nei. Aua BO hoki nā poe nei. So, so ai te, ai te wai au ki a Hana Kōkō ki a me ia e mea panipani kēkē māku. E tika tonu tāu, kei te, kei te notea pea waku toto. Kua whati kē pea nā niho o te, o te puruhi. O te puruhi. Kei tērā pea te puruhi e tuhatuha ana. Kei tērā pea, e, kare kua pirau kē nā toto. O te, o te tangata. E, e koro, ka pai kē nei kōrero. Um, koinei rā te mahi, nē. E, e kei te tika tāu. Haere pai tono te nahau ki te taha i tēnei mei te rangahau. Ka haere anō kē koe ki ngā hui rangahau a te Pākehā. Ka noho te Pākehā ki kōna wetewete kōrero ai. Engari anō tātou te Māori, nē. Arā te nui o te kaupapa, ā, kei te kōrero kē mō te puruhi. Ana, me kōrero tonu au, tāu nei mō te puruhi, ana wēnei tokorima, nē. A tokorima nei nā, kei te hiahia kia whakarite tētahi petihana hei whakakore i nā, i nā rohe Māori. E mōhio koe, tika kē tā te koroua nei. Koinei taku whakapaipai, taku koa ki a ia. Au, akakama tonu te koroua nei. E, e, he pānui kei, a, kei roto i waku ringaringa nei, nei, kei konei e kī pēnei ana. Should Māori wards be established in the Whakatāne district? Nā, kei te mōhio tātou e te iwi i tērā atu wiki, 2, 3 wiki nei, i whakatakoto e te Chief Executive, e Leonie Simpson, tana hautū atu i te kaunihera kia whakaaetia nā, nā wōtene Māori nei kia tū. Pai hoki nā kōrero a te wahine rā, ne? Tātari katoahia ia, tātai haerehia mai ai nā kōrero. Ana me tana kōrero whakamutu nei pēnei ana, a, ki ahatia, ko au te iwi kāinga. Nā. E kore mātou mō te neke atu mai tēnei rohe. Engari anō koutou, nō muri kē mai koutou. Anei, 40,000, ā, 40 paiheneti o mātou o Ngāti Awa kai raro te pakeke, te taipakeke i te 25. Nē, ka mutu, neke atu i te 3 piriona o nā rawa katoa o roto i tēnei rohe, o roto Mātaatua Ngāti Awa nei, ā, kei te hautūtia e nā tāngata kaipākihi. Nā reira au kī ai ki a koutou, me toropere o koutou tarina. Kia whakatūria nā Māori wards nei, ne? Ana, he kaupapa pai tēnei. Engari, ko, kua puta tēnei kōrero, ne? Ne koro? Ne, tēnā ana kōrero mai ki a, ki a tāua, ne? Hea. Au, te āhuatanga o tēnei nā, ana, tokoono nā kaikaunere i whakaaehia, ne? Kia tū ai nā, nā rohe nei, rohe Māori nei. Tokorima rātou kāri whakaae. Ko ēnei tokorima kei te whai te petihana nei. Kia whakakorea. Kia whakakorea, kia, Nā. kia, kia, koinei tāku e, e whakaaro ana. Koinei te āhua o te Pākehā, ne? Ka hua kaha ana te hoihoi mai a te Māori. Ū, ū, nā Māori nā, kua rahi, kua rahi. Ū, kaua e, kaua e tukuna mai ki konei, ki konei pūkanakana ai, ne? Nā, kei te pērā te mahi tōrangapū, ne? E, i hui te kaunihera o Whakatāne, ne? E ono o rātou ki te whakaputa tahi wāhanga Māori, Māori Ward. E rima i roto i taua, po, taua kaunihera rei ki kao kare mātou e whakaae. Ara. Nā koinei te āhua o tēnei pitihana nei. Ana kai te whakapautia e te kaunihera 40,000 tāra ki te uh, kei te whakamatakuhia e rātou nā ratepayers, ne? Kei te kī atu ki nā ratepayers i nā, nā mōhio koutou, 40,000 tāra ka pau mō tēnei pōti noho kia uru mai ai nā Māori nei ki roto i te kaunihera. Oh, tētahi mahi kino tēnā, ne? Aua rite i te tangata e, e hoko hā te houna, ne? Mō tana, mō tana hōtaka. He pai ki ake kia hokona e nā hā te, ana, ana mō Kahi rāua ko, ko Wiremu i roto i nā wā, i wera o nā toa. Ana kai reira e whakapau ana nā moni, ne? I te āhua o te, o te korera o tauiwi e hiahia kia whakatūria he wāhanga Māori, wōtene Māori ki roto i a tātou. Ana, nā mea ka haina i tēnei petihana, ki te kī i a rātou nā petihana nei, ki te eh, 1000. 100, ā, kei reira kua hina tātou. Ne? Ana kei te huri, kei te whakapau e te kaunihera 40,000 tāra ki te whakakore, ki te kohikohi i te petihana nei, hei heri atu ki te kaunihera e eke ai nā kaute ki te 1,000, 1,104, ki te eke tērā, kua heria atu e rātou tēnei ki te kaunihera ka kī atu, arā, anei, nā petihana, nā waituhi a tēnā, a tēnā e kī ana rātou, kaua e whakatūhia he wāhanga Māori ki roto o Whakatāne. Anei taku pātai. Kai hea te tika o te ora mō tātou, mō te iwi Māori i roto o tēnei rohe o Whakatāne nei? Ana, kai te ronau wētahi, kai te kite au wētahi e tuhituhi tonu ana, nā mea Pākehā nei nā, ā, he iwi kotahi nei a tātou. Engari kai te whakahē au tēnā nā. E, Eke atu ki nei, kei reira te ture, kei roto i te ture e kī ana, me ōrite tonu te haere o nā mahi pōti hei whakaara i tēnei āhuatanga o tēnei mea o te pōti. Kia āhei ai te reo kōrero o te tangata ki te kōrero i ōna whakaaro. Ana, koirā te, te ture, ne? Ana, he, e, i roto i ēnei āhuatanga, ka puta tērā whakaaro, kia tūpato, kei te whakatūpato nā mea e whakahē nei mō te wāhanga Māori i te kaunihera. Kei nui rawa nā Māori ki runga i te kaunihera. Mm, yeah. Ehara tēnei i te mea hou. Ne? Kei te whakatūria tēnei, kei te tukitukihia tēnei kaupapa huri i te motu. Mm. Ā, nā koirā te, te, te mea. E, Ana, koinei nā kōrero a Ranginui Walker i nā wā katoa. Ka tū mai tētahi kaupapa Māori, ana ka huri kē te Pākehā te whakatāmi i wēnā kaupapa mai mai anō tēnā. Mai te tau 1857 pea, ana ko te Oyster Act tēnā nā i tū mai, kia kore te Māori e whai. Ana, e, kei te pānui hoki te koroua Māori nei nā tuhituhi a Ranginui Walker, ne? Na ka kite koutou tātou katoa, i te matakite o nā kōrero a tērā koroua, a Ranginui Walker nō roto, e, koinā te toki tukituki i te kaunihera i nā tau 70, 80, 90, i a ia e toitū ana i runga i te whenua. E, mahara tonu au i tētahi wā anō e koro, e, ka whakawātia au mō taku tuhina kairani, ne? Te hua o te wānana. Ana ko Ranginui Walker tētahi o nā kai, e toru hoki nā, ka mutu tō tuhituhi i tō kairani, kua, whaka, kua whakaritea kia toru nā tāngata hei whakawāwā i tō tuhituhi. Ah. Ana ko Ranginui Walker tētahi. Ana e noho ana mātou i roto i te whare, ara ki te Kunena ki Pūrehuroa. Ara, takoto ana taku pukapuka ana ko Ranginui Walker, ko Tamati Reedy me Patu Hohepa. Ū, nā niho whakaweriweri katoa. o tēnei mea o te mātauranga, ne? Ū, a rongo tonu koe te wehi, te ihi, i runga i nā tokotoru, ne? Titiro atu, āhi ka mea mai a Ranginui Walker kia, E Taiarahia, he aha te pūtake o tō tuhituhi nei? Kāre au te kite atu e, i te hua o te wānana. A mo koe taku whakautu. A kāre nō rā koe pānui tika noa. Wena hoki tō mate. Mm -hmm. Waroa kē koe pānui reo Pākehā ana. Kai roto katoa tēnā pukapuka i te reo Māori. Mm. E anei te ingoa o tēnā pukapuka, Te Hua o te Wānanga. Ka mea mai, ka mea mai a Ranginui Walker ki a, ko koe whakatoi mai ki a me, ka kore koe pāhi, a e, e, ka tere tonu taku whakakore atu i taku whakatoi ki a Ranginui Walker. E, um, koinei hoki nā mahi a nā rōia pērā i a, i a uh, Hirini Jackson, i a Hirini Mead mā tātou katoa, ina. Koinei tātou e tukituki nei i nā mahi mātauranga, i nā mahi pōti tōrangapū. Ā, koinei tō tātou whanauna, ā, koinei tonu taku aroha ki a Te Ururoa, ne? Whiua mai tana pāti Māori e, i waho i te whare pāremata. Ana, koirā rā hoki, ne? Kua āhua, kua, kua roa rawa tātou e, e noho wahanū ana. Ana, ko te mahi ināianei he whakaeke i o tātou whakaaro ki roto i ngā taumata kōrero o tēnei mea te rangahau. Um, kai te mōhio hoki au e rua nā, nā, nā whakatipurana kai Awanuiārani rā. Ko Jackie Te Amo tētahi kai te mahi i tana kairani ki te taha i au. Koinei tana kaupapa. Ah. Nāna i whakatū tētahi hui ki Awanuiārani kia whakahuihuihia mai nā Māori. Ana, ko tētahi anō ko Tony Boynton. Ana, nō, nō roto ah. o, te, wa, o, o te awa o Taurana nei. Eh? Nāna, ana, e rua rāua i whakatū tā rāua hui ki te rapu i te, ki te rangahau, uh, ki te rapu i te taumata kōrero hei whakaoreore i a tātou kia whawhaitia te kaupapa nei. Nā, ka tika tō heri mai tēnei kaupapa mm, i tēnei mm. ata. Ana e pai tonu me, me whakakaha tonu tātou, i a tātou tonu. Kia mēnā ka tū mai te petiana nei, uh, te referendum nei, Ana me, me pōtihia e tātou. Oh, me pōti tātou. Me pōti tātou kia uru mai ai he, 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 he wāhanga Māori ki roto i te kaunihera, Māori ah. Wards. Tino tika. Uh, and arā rā nā kōrero i roto i te tuhituhi me te rangahau a Leonie Simpson. Kai au tonu te kape. Mm. Uh, ki te ata titiro tātou ki wana tuhituhi a te iwi, kai reira e takoto ana te puku, te, te huarahi hei whai atu mā tātou mō tēnei kaupapa nui. Nā, you know, koinei hoki te āhua o te tā tāua kaupapa tuarua nei, e, kai roto i tēnei tuhituhi e pupuri nei au e te iwi. Ā, koinei, he pukapuka hou tēnei, kai te tāia ā, e au, kai te tuhi e au ināianei, ā, ko Robert Steele o roto i Te Whanganui-ā-Tara kai te whakaputa. Nā, he mea tēnei, he audio reo book, ne? Nā, ko tēnei pukapuka, ā, kai te tātaritia e ahau nā waiata e toru a te matua tangata. Te tau 1866, Ka tū au ka kori, kori ka puta te rono Taranaki e hau mai nei. Ne? Koinā tēnā. Ana ko te waiata tuarua e, i titoa ia i te tau 1887. Pina pina te kura hau te kura whanake te kura. Nā, kai roto i taua pukapuka, taua waiata rā, te rārangi tuawhā, tuarima, taku mōhio, Wiremu, e, tēnei te tira hou, tēnei haramai nei. Nā, koinei te kaupapa nei, Māori Wards, ne? Koinā a Leonie Simpson ki a, koinā te tira hou, ne? Ā, nā kōtiro nei a Jackie Te Amo rāua ko Tony Boynton, koinā te tira hou, ne? Ko tātou rā te tira hou. Kei te whakaoreore tātou i nā hohonu, i nā ātaahua o te mātauranga o te ao Māori hei tukituki i te iwi nei. Nā, koinei te kaupapa o tēnei pukapuka, he audio book. Nā, he whakatoi nōku, ah, ki a koe tēnei. Ah, ah. Mēnā, ka, ka hokona e au te tai, ta, taua pukapuka rā. Oh, me hoko ka kōrero, ka kōrero ki te pukapuka, ka whakahoki kōrero mai. Ai. Nē. Ka, ka, e te iwi, kia whakamārama ake au, kei te tika te kōrero a te koroua. ka hoko koe i tō pukapuka, ka huaki e koe te whārangi tuatahi o tō pukapuka. E rua nā kōpae kai roto rā. Ana, uh, i roto i taua kōpae rā, uh, kua rono koe uh, te tangata. I, I tō waireo. Uh, well, ka whakarongo koe i te reo o te tangata hoko hātene. E pēnei ana. E te iwi e noho mai nei i ō koutou kāinga. Ko tēnei rauemi reo hei reo kōrero mā koutou, reo whakarongo mā koutou, i ngā wetewete o nā, o nā waiata e toru a te matua tangata, ne? Ā, ana ka whakamārama au i aua waiata rā, me nā kaupapa. Ana kātahi au, ana, ko te, ko te poutikanga ko Wirani Pera, ko ia kei te karakia i runga i te kōpae, kia rongo ai koutou i te, ana, ka, ka pēnei te, te tīmata o te, o te kōpae nei e Wiremu, koro ko Kahi. Taiho ana. Ah, nā poe nei mea mai ki ahau, he, he hoihoi au. A. Anei, tēnā kōrua whakarono. Ara. Ana, ara, tēnā whakarono e te iwi. Ara. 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 Ana kua rono koutou he hōnore korōria e maunārongo ki runga i te whenua. Ana, koina te whakatuwhera o te kōpae, ne? Ana, ka rongo koutou i tō tātou pou tikanga e karakia ana. Ana, whai muri i tērā, ka whakamārama atu ahau inā ko te waiata tuatahi ka tū au ka korikori. Nā, ko wō mokopuna o roto o Matahī, te kura mana Māori o Matahī kei te waiata. Nā. Ana, ara. Ana, kei reira nā whakamārama. Nā, ko te miharo ki a au, o nā waiata e toru nei, kei roto i nā waiata nei e kī ana a Te Kooti, tana waiata Te Mōrikarika. Kei reira e kī ana, kei te haramai nā kaunihera hai noho i te whenua nei. Nera. Kei roto i tana waiata e, ka whakamāramahia e hau, ā, ko tērā waiata ko, no te tau 1883. Ko te ingoa, kāore te pō nei mōrikarika. Ne? Nā, pēnei. Kāore te pō nei mōrikarika noa te ohona. I te aho rapu kau noa hau. Ko te mana tuatahi, ko te Tiriti o Waitangi. Ko te mana tuarua, ko te Kōti Whenua. Anei, ko te mana tuatoru, ko te mana motuhake. Koinei rā tā tātou kaupapa mō nā Māori Awards. Ana, kai roto hoki i te waiata a te Kōti e kī ana, nā kaunihera, he, he kaunihera kai te haramai hai noho i te whenua nei. Ana ko nā kaunihera nei, he Pākehā kē kai runa. Ana koinei tātou e kī nei, kia whakaaratia nā kaunihera Māori, nā wāhanga Māori ki roto i nā kaunihera Māori nei. Ka mea koe, kua kitea noatia mai tērā āhuatanga e te matua tangata, e te Kooti, Ariki Rangi Te Turuki. 150 tau tana whakaputatana i wana matakitetanga i roto i tana waiata i a Te Mōrikarika. Kei te haramai, he wā kei te haramai, ka noho ko te kaunihera hei noho i tēnei whenua. Ana, kei reira, kei reira anō tana rārangi kōrero e kī pēnei ana e te iwi, Na taku ngākau i kimi ai ki te ture. Nā konei hoki au i kino ai ki te hoko, hī, hei aha te hoko e. Ara? Nā, koinei te āhua o te, o te kaupapa nei e, e Goro. I a au i roto i te toa a Barkers, Taku kite ana i te hāte nei, e, ka uru mai tērā whakaaro kōrua ko Kahi. E, kai pōhēhē kōrua, i haere noa au ki te, ki te tiremi haere noa, ki te tiriti o Pōneke. A kai reira anō, i kite anō au e tau nā Māori o te kāinga, kai reira e tiremi, tiremi haere. Koinei rā, ana koinei e koro. Ana, i rina i, i wāna ranahau, ana te kōti nei nā i tōna wā tonu rā, kua kitea e ia te āhuatanga o te Pākehā i taua wā tonu, ana, he whakataruna i nā ture e hī ana anō rātou ki a ia, ana, mai reira ka whakatakoto mai ōna whakaaro, wāna tuhina, wāna waiata. Tino tika. Ki te whakaaro ake tātou, nō te tau 1866, a te matua tangata i kawe ai a ia me tana iwi, a Te Aitana-a-Māhaki, Ngāi Tāmanuhiri, Te Whānau-a-Kai, nō roto o Manutūkē, nē? Ā, ko te kāinga rā ko Repo Ngāere, koirā te ingoa o te kāinga kai reira. E, tōia rātou, hē, ki Ahuriri, ana, i reira te kōti e kī atu ana ki a Donald McLean, te kai porowini whenua o taua wā. Tēnā ia whakawā tikahia au ka kite koutou ka reke au i roto i nā Hauhau. Ā, karekau ai e whakawā tikahia. Engari, Nō te tau 1866 tērā. Me hoki ki atu tātou toru tau ki mua atu. Nō te tau 1863, ka hangaia e te kāwanatana o taua wā e rua nā ture. Ko te ture tuatahi i hangaia e rātou ko te New Zealand Settlements Act, 1863. Ko te tikana o tērā ture, hei hari mā Kāwana Kerei ki waho. Ka pānui atu ki te ao whānui, ā, he whenua kei konei mō koutou, hei noho mō koutou. Ā, anei tā mātou ture. New Zealand Settlements Act 1863, hai whakawātea atu i nā Māori rā i ō rātou whenua. Ana ka noho ko koutou. Ana anō, e 3 tau tēnei mua noa atu. I taua tau tonu anō rā, te tau 1863, 1863, ka hangaia e te Karauna o taua wā tana ture tuarua, eh, Suppression of Rebellious Act. Nā, ko te tikanga o tērā, e pēnei ana. Ki te amuamu noa iho te tangata mō te kāwanatanga, kua murua wana whenua. Yeah, yeah. Ara. Ana, koirā nā ture i te kite atu te matua tangata. Ana, i reira anō hoki, i taua wā anō rā, ka hangaia te East Coast Reserves Act. Nā, he aha te mahi a tērā? Ne, e whānako tonu. He muru whenua. 1865, te tau 1865, ka hangaia uh, te Kōti Whenua Māori. Nā, ko tētahi pukapuka he te iwi. Me haere koutou i kite i te pukapuka nei. Ko te kaituhi ko David Williams, he ahorangi roia, kei roto o te whare wānana o Tāmaki Makaurau. Ne? Nā, ko te ingoa o tana pukapuka, te Kōti Tango Whenua. Ana, ko te whakapākehā o tērā, The Land Taking Court. Nā, kai roto i taua pukapuka rā, e takoto nui ana nā mahi a te Karauna. Nā, nō te 1864 tērā pukapuka nā, nā, nā ture hahani nō te tau 1864. Ana ka wāriu atu koe, 2 tau i muri mai, ka kawea hētia te matua tangata me tana iwi o Te Whānau a Kai ki Wharekauri. Whakawātea i a rātou. He aha i whakawāteatia ai? Kia pai ai hoki te riro o nā whenua ki nā iwi manene i raro i te New Zealand Settlements Act. Ana he āhua pēnei anō i tēnei nā, ne? Should Māori wards be established? Ā, akene ka, ka ūkuitia tātou. Nā koe re te, te āhuatanga o tēnā. Ki te mai rātou i a Wiremu, a heria atu tēnā ki Wharekauri. Ne? Ana, koinei te āhua o tēnei mea o te rangahau. Ana, koinei te āhua o tā tātou pukapuka, tēnei te tira hou, tēnei haramai nei. E, i hui au te taha i te poutikanga, uh, i te Wainui. Ana, ko te Wainui te marae, te poraka whenua e 600 eka i hoatu e te Karauna ki te matua tangata. Ana ia, tono mai te, te poutikanga ki a au, kia hui au ki tana taha, mō te pukapuka nei. Ana, uh, ana whakamārama atu au ki a ia ka pēheatia ana a kōrero. Ka mea mai ki ahau, e tai, kia mau i a koe te wairua o nā kōrero ki roto i tēnei pukapuka. I a koe kōrero ana, me titiro tonu koe ki nā ako a Horomona. Ana ko tō tātou pou tikana kei te karakia i te wāhanga tuatahi. Ka mau ērā karakia ki roto i te, te kōpae nei hei ako i a tātou. Uh, ana, koirā tā te Māori kōrero, ne? E, ko te raruraru hoki ki a au, ko nā pukapuka hitoria kei te puta nei e koro, kei reira e kī ana New Zealand Wars. Kāre e kī ana, nā wai tīmata nā New Zealand Wars. Ah. Anei, tāku, ta taku hāte kākāriki e kahi. A kei te harawere hoki te kahi nei ki taku hāte. Ki te tono koe tana kanohi, i aua ka whakahuahua au taku hāte ki te koe ai, ai. Ko hōhā katoa au te hāte o tēnei. Kei te āhua whaka 21 haere i tana āhua. Mō koe, uh, wāku tamariki, wāku mokopuna, uh, taku hoa, ka mea mea ki ahau, hei me he tangata whakaputa mōhio ahau. Ā, kei te whakahē au i tēnā nā, kei te kite au i a koe, e, kei runga i a koe tēnā kōrero e whakaputa mōhio. E, mōhio koe, ka anuanu katoa nā tāngata i a au. He, he, e tika tonu tā. E, e, ia, koira hoki te weta, ko hōhā katoa au te tangata nā, he pahupahu, ētahi tangata mō te whakapita mōhio, ka kore e mōhio. Ana, e tika tonu, e, e, wētahi te ama ka kōrero ana au runga i nā paepae, kua kite atu au nā uri au. Ah. E au kia tere tere, ka makariri nā kai. Nā, e, e kahi, kia kōrero ki au, kia kōrero, e tika tonu tēnei kōrero. Ka tū tā mātou hui raupatu ki te Māhurehure, te tau 1989. Ana, he, te tuatahi tērā o te whakatakototanga o te, te raupatu a te a Tūhoe ki mua i te he rōpū whāiti nei o te, te rōpū whakamana i te Tiriti o Waitangi. Ana, ko ahau tētahi o nā kaikōrero. Ana ake te mātotoru o taku tuhituhi. Whū, whakarerihia au nā kōrero. Whū. Ana i reira nā, nā tira hou, whū, e, ka pai ētahi, karahiwa atu, karahiwa atu ki nā tarina tonu. E, ka kore, ka papaki atu i te, te kōpae o te tarina o tēnā, te kāwanatana rā, whū. Karahiwa atu wō kōrero. Ana e tū ana ahau, ana i pēnei anō te āhua i a tātou nei. Eh, ah, ka mare mare, ah, ka titiro, ana kī tonu te tēneti. Ah, ka tiro, tiro haere. Me tōna nau te tīmata, ki te tau te kuia, ko Riria Ruawai tana ingoa. E puta mai nei te whare kai, i a Tūmatawai, ai a, tara, te whare i Māhurihuri, hīkoi haere mai, ka mea, ah, kai te haramai pea te kuia. Ah, ka kuhu haere mai, ah, Kōnihi haere mai, ka kuhu mai. Ā, ka mea mai ki a au, e Tai, kei te kōrero koe ināianei? Āe. Ā, kaua e roa, kai makariri nā kai. Nē, nē kai. 10 tau e rakahauhia ana nā kōrero nei. Rangatira tau i te kuia nei. Ka mea mai ki a au, kei te rono koe. Ka kata nā, nā mea o te, te tēpu, o te rōpū whakamana me nā mea. Ka tiro atu au ki a ia, he punua koe anō hoki. Ka tiro atu au, a kei te pai e koe. A ko koe e roa. Kei te, kei te kī mai a muri, me whāngai ā tātou manuhiri. Tātou ka mea atu, Tahiwa! Kia mutu waku kōrero. Ā, e, kai, anei rā taku mea. E kui, kei te pai noho. E, e aha, me pēhea te roa? A kaua e roa. e anei te roa o tāu e. Ā, hei a mea te mea, kua kai. Kua hora te kai ki runga i te tēpu. Ka rau pirani kia makariri nā kai. Ana kai, ka tira tau tō kuia, tō kōrua kuia. Ka tiro e waku tuhituhi. Mō koe, whakarāpopotohia au waku kōrero. Ka rau huaki i aku tuhituhi. Nāku noho i whakarāpopoto i roto i te... E i ena menitira. Te 20 meniti. Ana. Ana kai reira te rōpū e tiro ana ki waku kōrero. Puta i a au nā whakōrero. Ana e nei, a pēnei, i tēnei tau, ka pēnei, ka pērā, arā atu, arā atu. Ana, ka puta haere mai te kuia rā, ka pēnei mai ki a, ā, ka pai tō mai. Ko koe tika kē tāna, nā te mea hoki i muri mai i haramai te tiati o taua rōpū rā ka mea mai ki a au, e Tai, Kua pānui kē mātou nā tuhituhi. Ah. Kei te, e mea mai ki a, kei te whakamihi kē mātou i tō wai whakarāpopoto. Hmm. Mea atu, ehara nāku. Nā te kuia kē rā. e Pākehā hoki te tiatira. Wareware i a au tana ingoa. Tim. Paul Tim. Hmm. Te pa, wareware i a au. Nā te kuia rei mea mai ki ahau, ka waeroa, ka makariri. Mm. Mō koe mau tonu au ki tērā kōrero. Ah, ah. Ana koe rā e mea nei, ka waeroa wā tātou kōrero kai makariri taku inu. Ana kei te moho koe, ā, ko nā ranatira kai runga i nā marae, ara kau ko te tangata, ko te tāne, ko nā kuia tonu. Ā, e wai, e whakaae ana au ki tēnā. he, he kaikōrero noa iho ki tātou. Engari ko te tikanga rā, nē, ā, ko te tikanga rā, ā, o tērā. Ana i whakaputa au i tētahi kōrero ki taua, ki taua hui rā, ana, i whaka, e, kei te hiahia au te whakaputa, ana, hāngai tēnei kōrero. Ā, ko tēnei kōrero nā Kīngi Matutaera Ihaka i kōrero, i tuhituhi. He haka tēnei. Nāna i tuhituhi tēnei haka. I roto i te, i tētahi haka. Ana, ka kite au te tuhituhi nei i roto i te pukapuka a Mason Durie. Te ingoa o te pukapuka a Mason Durie, Mana Kāwanatana, ne? Yeah. Um, koira te ingoa o tana pukapuka. Ana, ko te upoko tuarima o taua pukapuka rā e kahi, uh, the law of the land, ne? Te, te, te āhua o te whenua. Ana, ko te whakapuakitanga o taua upoko rā e pēnei ana, nā Kīngi Matutaera i Ihaka. Ka naro rā aku whenua, ka naro rā aku tika. Mātaotao ana te aroha, mōmona ana nā iwi whai rawa, tūpuhi ana nā iwi rawakore. Nā, ki te ata titiro tātou e te iwi ki te tuhituhi nei e kī ana kia whakakorehia atu nā, nā wāhanga Māori. Ki ata titiro tātou ki nā uh, waiata a te matua tangata. Kai te hāngai tonu nā kōrero rā ki nā mahi a tauiwi ki a tātou, tērā atu rautau tae noa mai ki konei. Ka ngaro rā aku whenua, ka ngaro rā aku tika, nē. Mātaotao ana te aroha, mōmona ana nā iwi whai rawa, tūpuhi ana nā iwi rawa kore. Ko tātou ērā. Ana, i roto i tērā āhuatanga, i roto i nā karakia a te matua tangata, ka puta ake i roto i tana kaha titiro hōhonu ki roto i te kawenata tawhito, ka kite ai e te kupu nei nā Iharaira. Nā, koira. Nā, i pānuihia e au te, wētahi o nā, nā, nā pepeha, ana ko te pukapuka tēnei, nā pepeha o, o nā, ah. uh, nā tīpuna nei, ana nā te Hirini Melbourne, um, Hirini Moko Mead, ah, rāua tahi ko Neil Grove. Ah, ai. Nā, tētahi o nā kōrero kai roto i tēnā nā, ko te honatana o nā pepeha ki a tātou nei nā, Hei whakaaro tonu mō tātou kia kawe anamata ake. Otirā te honotana ki te pō, kai reira nā tīpuna e tau ana. Nui atu nā mātauranga ātaahua hōhonu māramatanga hai whakatipu i a tātou kai roto i te whakatauākī, te whakataukī, i te pepeha. Kai reira te hōhonu. Ana, kai te tika, kai te tika koe. Whakamihi ki au ki tēnā pukapuka, ne? Nā. Eh, ngā pepeha. Ana, nā Hirini rāua ko te... Neil Grove. Uh, Neil Grove nei i whakakao mai nā pepeha. Ka mutu kua kite hoki au i ētahi o nā pepeha kai roto nā hāngai tonu ki a tātou. Ana, i te kōrero au ki tētahi wahine ahorani Māori te Kunena ki Purehuroa. Anei e te iwi. E, ko te pukapuka a Hirini rāua ko Neil Grove, he kohikohi o nā whakatauākī whānui. Engari ko taku whakapae tonu, kai konā tonu he wāhi hei rangahau, hei kohikohi i nā whakatauākī ā-whānau, ā-hapū, ā-iwi. Nā, ā. Nā, i tā mātou maramara kapa haka i tērā rāhoroi i Otenuku, ana kia mōhio mai e koe, e, e Kahi, me whakaheri atu e koe tēnei kōrero ki Waiohau i tō kapa haka. Kai te tū a Ngāti Koura, o Ruakōrau ki te haka. E, e, ana ko, e, ka, ko, ko tō, tō kapa haka nā, ka hua. E, Hoi atu. Ā, e. Ana i kī mai te kaiwhakahaere o tō mātou kapa haka ki a, e hoa, tai, Kimihia mai e koe nā whakatauākī pepehea mō Ōrangi Tēpu. Nā, koirā tētahi papa whenua ōna. Mea tau māku e kimi. Ia pītia i a tātou te kapa haka. Hei runa tēnā nā, māhau tonu e whakapau i tēnei. E te iwi, i whakapuakitia ā tātou kōrero ki te kōrero mō te Kirihimete. Ē, anei tāku. Kāre hoki e hokona mai, e heria mai hana kōkō he perehana māu. Me haere koe ki te hoko perehana anō māu. Koirā te mea nui. Tuarua, ko tēnei kaupapa Should Māori Wards be established in the Whakatāne District? Me tiro tonu tātou i tērā kaupapa. Te kaupapa tuatoru, tēnei te tira hou, tēnei haramai nei. Nā, eh, kua tata mai rā a Kirihimete. Meri Kirihimete, me nā whakaaro nui o te tau hou ki a koutou katoa, eh, a te Kirihimete, kei te haurani au. Engari, kare au e taraiwa, ka noho au ki te kāinga. Tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou katoa. Ngā mihi ki te Atua, ia rā, ia rā. Tūmeke FM. 96.9.